Tonight, I'll be sharing to you another profile in the Bible. We've already taken two profiles. Nakuha na natin yung life ni Moses. Then, we've learned from the life of Joseph for the last two Friday. And tonight, we are going to learn from the life of David. The title of our lesson would be on your screen, Life's Great Lessons from the Life of the Young David. Life's Great Lessons from the Life of the Young David. Can you see it on the screen? Ito ba yung nasa screen? Hindi, dapat yung kung ano yung nasa screen yan ang makita ko dyan. Alright. Life's Great Lessons from the Life of the Young David. You know, life is very broad. And life is uncertain. There are many uncertainties in life. Vulnerable tayo sa maraming mga bagay. At life is full of trouble. Sabi nga ng Book of Job, man is born for trouble. Our life is surrounded by the sinfulness of our society. Crookedness, sabi nga ng Bible in Philippians chapter 2, verse 15. So as God's people, nagdodraw tayo ng mga principles from the Word of God. And so the lesson I'll share to you tonight is great because it's from the life of one of God's choices. And his name is David. Maraming episode sa buhay ni David. But we are going to take one episode of his life, and that is when he was young. Because we would like to share on his spiritual journey with the Lord. Kaya tayo nga ma-experience met the spiritual journey na iti Apo while he was young. So let us try to find out some of the issues, matters at hand in the life of the young David and draw a reflection from it tonight. Part 1, Part 2 this coming Friday. Part 3, Friday after next. Or Friday after this coming Friday. So, 3 parts. Part 1, Part 2, Part 3. Let's take Part 1 tonight. On this Part 1, I'd like for us to open our Bibles in 1 Samuel chapter 16. We will be reading from 1 Samuel chapter 16 and chapter 17. So, we'll be taking 2 chapters tonight. 1 Samuel chapter 16 and chapter 17. Now, if I were to ask you, what is the most important thing in your life or part of your life? I think kapag sinabi kasing most important thing, it's too broad, no? Let me just ask you, what is the most important part in your life? Sa buhay mo, ano yung pinakamahalagang piyesa, pinakamahalagang elemento, pinakamahalagang factor, pinakamahalagang bagay sa buhay mo? In 1 Samuel chapter 16 verse number 7, and may I request Preacher Glenn to read 1 Samuel chapter number 16 verse number 7. Go ahead. 1 Samuel 16 verse 7, But the Lord said unto Samuel, Look not on his countenance, or on the height of his stature, but because I have refused him. For the Lord seeth not as men see it, for men looketh on the outward appearance, but the Lord looketh on the heart. That is very self-explanatory. But let me state the point. Number 1 tonight, lesson in life. Very important lesson in life. Bear this in mind. While you're young, while you have a lot of things around you, you know, people judge you, and you judge people. Number 1 is this. What matters to God matters more than what matters to men. Pambira, no? Parang tongue twisting. What matters to God matters more than what matters to men. And what is that matter? That is the heart. So no anya itinasisita ken Apo Dios ket amang nga nasisisita
ngem ti anyaman nga nasisita iti panagkita iti tao. The Lord said unto Samuel, look not on his countenance. When you talk to a person, you want to see his face, his reaction, his expression, his response. You want to see his face. That is where we see the countenance. In our modern language, we may call it aura. Sino ti best aura? Kitan nyo man? Kadigiti langlangang at dati naka-zoom ita. Kitan ti mano sino ti best aura? Ladies and gentlemen, let's welcome tonight the best aura. Daniel, who is your pick? Sis Gretchen, pambihira. Siya daw ang pinaka-best aura para kay Daniel. Oo. Ikaw, Benjamin, tumingin ka. Sino sa'yo ang best aura? Brother Conrad! Amen! Brother Conrad, ikaw daw ang best aura para sa kanya. Love Faith, para sa iyo, sino ang best aura? Sir Erwin and Ma'am Margie, pambihira. So, amin di nga na-mention kakabsat kat ilibreda di gito'y adati audio visual team. Amen. Kasi dakay tinapili kakabsat, so ilibreyo ida. Amen? Starbucks ka, no? Okay? So, usually, we try to gauge, measure, and try to judge a person of his totality by the mere look and by the mere aura. But we can be mistaken because a person can look good on the outside, although if there is an excellent inside, it should manifest outside. But we cannot just judge people on the outside countenance because we cannot really see the hearts of people. You know, today, because of social media, life has become too public. Almost wala na tayong pwedeng itago pa. Bakit? Dahil sa social media, public na. Ultimo amin na kanem, may post. DJ uminom, i-post na pa eh. Baka ureg, digdigos kakabsat, i-post ng tupa yan. Ha? Ngay kabil na ATM, taking a bath, kunana, at the moment. Shower. Di ba? It's too public nowadays. And there is nothing hidden almost. Pero alam nyo mga kapatid, even in this publicity, because of social media, only God can read the hearts. Niya po Diyos iti makabasa iti puso. And you know what? The heart matters to God. Kada tayo nga dayti nga rabii, mabaling hantek papada, dagiti estado, sitwasyon, iti level of economic background, degree, courses, hantek papada, dagiti exposures, experiences, education, attainment, achievements, honors, reputation, hamman ngagpapada kakabsat. But you know what? In the eyes of God, those things are not the primary concern of God. The primary concern of God for you and for me is the heart. So if it matters to God, it should be the thing that really matters to us. Let me ask you this question tonight. How is your heart? Kumusta ti puso yo kakabsat? Mayat madla ta puso yo? How is your heart? Is your heart pleasing to God? Do you have a heart that is totally devoted, committed to following God? Now, Pastor, what do you mean the heart? Ano ba ang dapat na meron sa puso? Now, when the prophet Samuel came to the house of Jesse,
as commanded by the Lord to search for the next king. Nakita niya yung mga kapatid ni David. We have Eliab. The Bible says, and it came to pass when they were come that he looked on Eliab and said, surely the Lord's anointed is before him. So nakita niya si Eliab. Nakita niya yung aura ni Eliab. Sa kanyang judgment, sabi niya, ito na. By the mere looks, kitang-kita. Ito na yung next king. And then came the Lord and said unto him, look not on his countenance, or on the height of his stature, because I have refused him. Biro mo yun, no? Sipin mo kung ikaw yung pagsabihan ng Panginoon ng ganyan. You have something to show to the people, credentials, and everything. But God says, I have refused him. Nobody in this room, in this chat group tonight, would want to be said of that from God. That God will say, I have refused him. No, ayoko siya. Now, what made God refuse Eliab, and on the other hand, made David acceptable and pleasing to God? Anya iti rason no apay nga ni Eliab ket refuse ti Apo. On the other hand nga ni David ket inaccept iti Apo. It's the heart. And what do you mean, Pastor? What does the Bible mean? The heart. Because the Lord seeth not as men see, for men looketh at the outward appearance, but the Lord looketh on the heart. So what was in the heart of David that really delighted God? I'll show you 2 verses. Magkapareho. And you know, when something is repeated in the Bible, it is emphasized, it means a lot to God. Halimbawa, yung holy, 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 3 beses. It means a lot to God because that is the Trinity. Biruin mo yung sinabi ng Panginoon, for example, kay Nicodemus, verily, verily. Ibig sabihin, pay attention. Now, let's go to the book of Acts. I'd like to request Brother Conrad to read the book of Acts, chapter 13, verse 22. And then, I will be requesting Sir M. Agonoy to read 1 Samuel, chapter 13, verse 14. 1 Samuel 13, verse 14. Brother Conrad, Acts 13, 22. Amen, Pastor. Acts 13:22. And when he had removed him, he raised up on them David to be their king, to whom also he gave testimony and said, I have found David the son of Jesse, a man after my own heart, which shall fulfill all my will. Thank you. Praise the Lord. Brother M. First Samuel chapter 13, verse 14. But now thy kingdom shall not continue. The Lord hath sought him a man after his own heart, and the Lord hath commanded him to be a captain over his people, because thou hast not kept that which the Lord commanded thee. Did you get that? Previously, Saul was commanded by God to go after the nalipatak tayo naga na ulit. The enemies, no? That God's command for him was to completely eliminate the enemy, all that is alive, from animals, beasts, to humans. So, pagdating doon, yung mga tauhan ni Saul, di pinatay na nila lahat, ano? Pagdating doon, yung mga tauhan ni Saul, they saw the beasts, digiti animal. Kit kunadagat, apaw. Paunay tilukmag, digiti nga karneron. Mayat nga idaton, digitoy. So, Saul, under his supervision, allowed that to happen, which was an outright disobedience to the command of God. So anyway, came Saul back from the conquest,
Nag-meet sila ni Samuel. Sabi ni Samuel sa kanya, ginawa mo ba ang pinagagawa ng Diyos sa iyo? Obedience, no? The issue of heart is the issue of obedience. Tatandaan nyo yan. And then, Saul said, of course, I did. I obeyed God. I did His will. Pinatay ko lahat. Sabi ni Saul, anong ordet yung mangig kung emak, wano pa nagikis, di gito yung animal. Kat ko na ni Saul, sabi niya, Samuel, wag kang magalit. Sana hindi mo ikagalit. Kasi maganda naman yung purpose namin eh. Maganda yung intention namin. We spared this sheep, we spared all of this animal, because ang plano namin, we are going to offer them as a sacrifice to the Lord. And do you know what Samuel answered? Anong sabi niya? Behold, to obey is better than to sacrifice. Brothers and sisters in Christ, while you are young, including myself, we have to establish a heart that is submissive, pliable, yielded, and obedient to the will of God. It doesn't matter how things will turn out. It doesn't matter whether you become rich or poor. Your peace of mind and joy in heart will totally depend on your obedience to the Lord and whether you are in God's will or not. Tonight, let me ask you a question. Are you walking in the will of God? Are you doing His will in your life? It doesn't matter. Alam nyo, minsan sa Facebook, ang dami nating inilalagay. Problem ito, problem yan. Hindi, ang tanong, nasa kalooban ka ba kasi ng Diyos? That's the question. Kasi alam mo, kahit ang dami mong problema, kung nasa kalooban ka ng Diyos, you would not post on Facebook and complain about your problems. You would actually praise God for your problems if you are in the center of God's will. But the reason why people post on Facebook and complain about their problem, ganito ang hirap, ganyan, is probably because they are not in the center of God's will. Kasi alam mo, kung nasa sentro ka ng kalooban ng Diyos and you are walking in the will of God and you are in obedience to the Lord, do you know what becomes your testimony? It's a testimony of joy, a testimony of peace, happiness, hope. That yes, maraming problema. Pero yung testimony mo would be, Lord, alam ko na as I obey you, mahirap man ito, pero Panginoon, I will continue to follow your will in my life. I will continue to be faithful to you. Yun yung nasa puso ni David. Dayjay tinakita ti Apo kini David kakapsat. A heart that is obedient, pliable, yielded, submissive to the will of God. You know, growing up, nagpintas kakapsat nga gayang digitian anak tayo, dati nga young adults. Nagmayat nga digiti ubing tayo, young as they are, ket matukul tayon dayjay kunana di Bible nga foolishness is bound in the heart of a child. Remember that. It's a nature. Nature yan sa bawat growing child. Marami sa atin dito ang may mga maliliit pang anak. Foolishness is bound in the heart of a child. Meaning to say, you will not be surprised nga habang grow ti anak tayo kakabsat, tumangken ti ulo da. Nga tumangken digiti tel da kakabsat. And it is our duty to break their will. Not their hearts. We're not trying to break their hearts. We're trying to break their will and train them to obey us. So amuyo, nagpintas kakabsat, nga no, babasit pa digiti anak, 2 years old, 3 years old, kakabsat, i-advise ko kada tayo, baunan nyo nga kang kanayon digiti anak yo. Baunan nyo kakabsat. Agpaiso nga digiti ubingkat na ayam. Ngem dapat digiti anak, kanayon nga mabaon,
Ta DJ kanayon nga panakababaon na kakabsat. Hala nga kanayon nga mababaot. Kanayon nga mababaon. Why? Because they will be trained to obey orders. Obedience is hard to train to a person's life. Katandaanan nyo kakabsat, no datayo nga naganak, nga makitkita da, kat nagrigat datayo nga ipangpangag, how much more tupay kan apod Diyos nga di da makitkita. So if we want to see a next generation who will be like David, anti bang panunutan no, isudan tumangket, mabaling nga nga isudak kalingan di eskwela, mabaling nga hanto na pintas, di kita'y sapatos da, may not be the best, may not be the best gadget, they may not have the best things in life, but if we have trained their hearts to obey, brethren, we have trained a generation of great people by the grace of God, like David, a man after God's own heart. Isu nga kada kayo nga padak nga danak na nga babasit, ag titinulong te nga gin-encourage ka nakikinararat. Ag paiso nga naayam dagiti anak, okay, given yan. Ngem dapat kanayon nga isudat mababaon iti uneg ti balay. Hangkit di nga digiti nagbabasit ng ubing datayot babaonen da kakabsat. Dapat isudat baon-baonen tayo. Now, I will testify. Itay bigat. Siyempre ni Mami da, agaw-awir ka digitay, agaw-awir kini kayon. Ket itay sumangputak, itay medyo apagtingan nga gundawit itay bigat, nagapugam nga nagbay. Maragsakan nga makakita kakabsat tina imatangag. Tay muliak di nga to. Tatay simre ka, nakita ka ni Catherine, nakabatay yan ti tugaw, ket madama nga gin-inaw kakabsat. What a blessing! Oh, so nga da kayo kaumpay anak na, di kitat kitaan nyo kakabsat. Perlita, no, ganak ka. No, doset anak mo, doset baunam. Amen. Kat itayang kakabsat, umay ni Mrs. Kanyak, kunana, may kita ma, kunana Kanyak, apay, kunak. Akupkupin dagadwa, agin inistoryada pay, kunana. Kupkupin da kakabsat. Palpak, di kita'y kupinda, at kupinti ubing. Binebean mila tami, inuy uyaw. Tapos di kastagat, hana maidip, jerik nada kakabsat. Hana ma-provoke, jerik nada. So, oh, very good. Kung namin na, hanga di kupindat, very good. Jai, initiative da nga nagkupinti, very good. Haminot utusan ng kakabsat. Amoy no, dakam di nga to, earlier, kadigiti previous months, talaga, so that mabauna. Ni Catherine, ti permi materter. Na pag-compare ko iso dadwa, alakat hangkong to nga kami pag-compare ti imatang da, na ma-share ko lang kanya yung kakapsat, nalaklaka nga baonan ni Catherine ni Kurt. Tanyo ha, ni Catherine no mabaon, uray upat, jay pa ubram kakapsat, may kabesa na sigod. Ni Kurt, uray may maysa, nga 1 minute na nakumanga ubraan, 10 minutes, awan pa'y kakapsat, mayaw awan. Muyo kastatay no daduma. Dati kita ibagbaga ti apo ta preaching nga maipalpaliwawang kakapsat, maditposo tayo. Amen? Sabi ko matakasla tayo ka, DJ ubing nga, DJ imparamid mong upat, hanggang nga ma-stress nga gibaon. Di ba? At dati kiti anak nga ma-stress ka nga mangibaon kakapsat. Urayan na nga agikis ka, agpukaw ka, nga ungtam, gaputi rigat na nga maibaon kakabsat, hana maawatan. Agkarasubli, anang amin, di jayan. Tapos no, dadjayan kakabsat din ang ibaunam nga dapaalam, urikit kita nang kakabsat, hana mapidod kaputa, di panunod tagat sa bali, kastate no daduma kakabsat. Mangmangag tayo, dagiti pagayatan ti apo kung ti panunod tayo sa bali, tinakayinclinan na kakabsat. Listen, no digiti anak tayo kat babasit pay kat kasta nga palpaliwawang siran tulangan no teenager da kakabsat awanan ding ganda. So nga muyo dati nga naganak babatit pay digiti anak tayo. Hanyo kung kunang kaasimet kanay agasem tanay. Third floor ti ayam mi kakabsat no dapa alami ken Catherine at umay ti first floor.
Tunukan umuli, may naitad. Ayun, dati pegayam kastoy Catherine. Bumabanto manan. Panantuman ala ng kakapsat. Dati tayo makunana. Abanog, akon mami kunana. Iso nga itay malam kakapsat. Gaput ragsak mi. Napamiimpas-pasyar ida. Ayan. Handamot bimababata, bawal ti bumaba. Ngam impas-pasyar mi lang. Kadanong kam dita, kumkumpormita kakapsat. Why? Kasi makaparagsak dagiti anak nga amuda nga dinggen kakabsat iti panag-command dagiti naganak. So nga listen, no dagiti anak tayo nga babasit, kay sudan ti agkumkumand kada tayo, di tayo mabaon idang kakabsat, listen, agdanag tayo, gaputan og teenager da kakabsat, na narigrigat ton nga paunan ida. Ken nang runapay, nga no handa nga narwam, handa nga nasursuro, iti agdingeg ken ag-obey iti command kakabsat nang nangrunan to lang aruden no ni Apo Dios ti agsao kadakwada. So it is our duty as parents to prepare and train our children. Tapnon into no ti Dios ti agsao kadakwada kakabsat. Saan to kumang agbalin nga narigat para kadakwada ti agtulnog ti Apo. Gaputa indak-dakkel da iti agtulnog, iti command, iti authority. I praise God. Narigat mo't rigid ti panang train, dagiti naganak may kada kami. Ngam nagdakkel kakapsat ti inbati na nga training. Iso nga itano ti Apo ti agsao, by the grace of God, awan iti narigat, awan ti saan, basta no ti Apo ti agsao. Brethren, when you talk about the heart, it is always about obedience. Submission, yieldedness, dependability. So, kas kadigiti anak, kas tatay kumamat nga anak iti imatang iti Apo. Kat sapay kumata, dahi nga point, saan lang nga nakatulong iti pamati tayo as Christians. No di kat nang tud pa iti wisdom kada tayo nga kas naganak. Amen? Oh. No di kita anak yung kakabsat makapagnan, kat medyo makaawatan, rugyanan yung nga baunan ng kakabsat. Amoy ko na ni Kirk, itatay, bigat kini mami na, ko na, mami, siyakton ti para map, ken para, ano, itay, agsulsulugan. Siyakton ti para map, ken para vacuum, mami, ko na. Wow! Uray, dublin man tumutla ni mami na, ati panagmap na, ken panag-vacuum na, nga makaiayo kakabsat. Kat no, dati nga naganak, makaiayo ti ubing, nga natudyo, natulnog. How much more kan Apo Diyos? Isumot lang ati cheerful giver. Kat makaiayo ti Apo. God loveth a cheerful giver. It is better to obey than to sacrifice. So nga kakabsat, ti dayto nga rabi, isettle tayo kuma, dayto nga banag tibiyag tayo. Bayat iti kina young adults tayo, kina single career yu nga daduma. Isettle yu dayto nga banag. Saan kuma nga agbalin nga narigat, ti panakisao ti Apo kada tayo, gapu ti puso tayo ket perfect heart, nalakana tayo kumati Apo nga kasarsarita kakabsat. Amen? No may panggap ti gibing, han kuma, nga narigat ti puso tayo nga kasarsarita ti Apo. Amen? Nakitak, di kitang iwat yung nga nag-amen. Amen? No may panggep kakabsat, ulitat, no may panggep ti giving, han ko mga narigat ti puso tayo nga kasao iti Apo kakabsat. Okay? No may panggep kadigiti panagserbi ti ministry, uray ado dagiti kumikum tayo, ado dagiti problema ti panagbiag, saan ko mga agbalin nga narigat kakabsat para kada tayo ti agtulnog iti Apo. Tati Apo mutlang ti mangted ti parabor, tapno maaramid tayo dagiti pagayatan na. Amen? So deta kakabsat iti number 1 nga makita tayo ti biyag ni David. Number 2, kakabsat, kaputa umalis to ti oras. Ngem ala, uri si uroging gana alas 10 no kakastoy ti topic tayo kakabsat ket mayat lata. Amen? Tag Facebook tumutlo brayo damdama di sasarita tayo lata ti sa uti hapon. Amen? All right. Number 2. 1 Samuel chapter 17 verse number 20. Kat dawatag idatang agbasa kakabsat ni Brother JB Pedronan. Brother JB,
Adayan ta screen mo, Brad. 1 Samuel chapter 17, verse 20. Go ahead. Meron ba, sir? And David rose up early in the morning and left the sheep with a keeper and took and went as Jesse had commanded him. And he came to the church as the host was going forth to the fight and shouted for the battle. Okay. Thank you, JB. Tapos, Amoy ni David, ti kinaubing nakakabsat, kat isu ti agay aywan, digiti karnero ni tatang na. Nakita yo? So nga makita yo, digiti adu nga teenagers ita kakabsat, awan, ti makita tayo nga napintas nga masakbayan ti kaaduan. Apay, sa balit yung obrada kakabsat. Hamupulos maitalkan ti trabaho. Ayan, puro ML. Anat ML? Mobile Legend. Oh, ni David, let's say he was about what? 15, 16, 17 years old. He was in his late teenage life. Kakabsat, ison iti agay aywan, dagiti karnero ni tatang na. What a blessing. Kadamuyo, di ba, da iti gubat, di ba, between the Philistine and the Israelites. Ket napan dagiti kakabsat ni David, gaputa isudan dagiti mabalin, nga may enlist, soldado, kuna ni tatang nagan David, barok, ingkanto man balunan iti shawarma, dagiti kakabsat mo. Tamoy, deta shawarma kakabsat, kada kebab, kad iso ti makmakan, deta Middle East. Aya, Brother Glenn, kaliba, ken Alpha, mamiss ko dita, brad, dete biryani, nga ti toppings na ket may sangalupo iti karnero, lamb's meat. Yan na nga di dyan na panak idin. Lipat akong, kakabsat. Ya, kuna na nga kasta ni tatang na, barok, ingkamang balunan ti biryani rice, di giti kakabsat mo. Ken ikam iti toppings na nga lamb's meat, barok. Kuna na. So, ni David kakabsat, tingkan nyo na sayaat, gaputa obedient, very obedient tatang kakabsat, amo nagtulnog. Ngem numan pa, listen, DJ pa nagtulnog na ken tatang na, hana isuti na kaigapo, nga nabaybayan, digitay aywan na nga karnero. Nakita yung kakabsat? Oh, ano ti ipakpakita na detoy? Very dependable nga tao. Isu nga na, naayayo talaga ti apo kong David Kumbaga, dayti ti tao nga no italkak, siguradong awang mabaybayan, na mabaybayan, dagiti ipatalag ko keng kuwana. Brethren, we are still young. And at times, guilty tayo, nga digiti may kupay pakumit nga ministries kada tayo kakabsat. Gapot at dakumikum tayon, yasyum tayo latang nga da mga ramit nga sabalin. Di tayo mo't amo nga ikaso nga dete, gapot at darami dante nga nasisita kat bayan tayo latang ministry tayo. Kakabsat, no plano yung backslide, mang training kay pelat kasukat yung church, sakbay kay ang backslide. No Sunday school teacher ka kuma, kad planong ti backslide, mang training ka kad pelang ti Sunday school teacher amang sukat king ka, sakbay kang backslide. Tapay kakabsat, our second point tonight is this. Dependability is a rare but excellent breed. Dependability is a rare but excellent breed. Kung makita jay outline. Anat ket nga sa unti rare kakabsat. Manmano tikas kini David. Ket kaday ti lubong nga ayan tayo kakabsat, da tayo kumadi gijay few good men. Few good women. Why good? Because we can be depended on. Mabalin na tayo nga maasahan iti apo. Ngano ipatalkan na tayo kakabsat ti pribilehyo nga panagserbi ti ministry.
Uno italkan na tayo kadigiti material resources. Ket kakabsat, ibilang tayo nga naggaputiyapo, responsibilidad, ket adante ko matimakong ko na nga, sense of accountability. Nga DJ na ipatalag ka, ureda, sa bali nga ipaaramid tiyapo ken ka, accountable ka latta ka DJ, banag, nga naipatalag ka, ureda, sa bali, nga ipapaaramid pa tiyapo ken ka, accountability. Amen. So, amuyo, dumteng iti time nga deti ministry tayo lumawa, dumakkel, umaduti kasapulan nga human resources. Kitaan nyo, deti lang live streaman kakabsat, mano nga tao ti involved. Talo dito, imesa ta Hawaii, ni Preacher Glenn, madamang agmon monitor. Digiti talod to agpalpak da pa no daduma, taludan. Anyway, praise God for their effort. Kat, kas pagarigang kuma, anat nagamong, Benjamin, kuna kumagang Benjamin. Benjamin, ingka man nagtempla ti tsaa, kat nakasango dita kakabsat, nakasango dita ni, ipakita ka da kayo, di plaster da, tapno makita yu ti plaster da ito yung kakabsat. Ha? Deta ni. Okay? Deta. Oh. Deta. Ha? Una yun, hang namalasin. Agisam ka, Benjamin, tapno malasin, daga. Ure, deta lang ipon mo't makita da. Aya? Oo. Deta. Kadunga computer kakabsat, makita yo? Deta. Oo. Ne. Kadunga computer kakabsat. Dapi computer dita. So, talo da nga bang monitor. Deti agdama nga Zoom meeting tayo kakabsat. Ket no kumakunak king kuana, Benjamin, ingka man nagtemplat saa. Siyempre, pumanaw. Ngam, kahit nangasawan ka di, gaputa, danang ibaunak ka sa bali, baybayan na, deta agdamang obraan nga responsibility. Han dapat kakabsat. Deta iti may nga dapat nga ma-develop kada tayo nga kaskin ni David. Dependability. O, kat kunana agad, pakikita mga rod, Brad, kunana kin ni Daniela, di kat uray mapanag templa iti tsaa, na-obey na kakabsat, na aramid na di in command ko, ken kuana, ngimsan na pa'y nabaybayan, di di agdama nga, na ipakumit ken kuana. So nga kakabsat, dumakkel ti ministry tayo, no agdada di kiti maipakumit to kada kayo nga ministry, kat pangaasi yu ta by the grace of God, hala nga obedient kayo, no di kat dependable, hantay nga baybayan, dagiti na ipakumit nga trabaho ti Apo kada tayo. Let's be faithful. Amen? Oh, so digiti karnero, kukuha ni tatang na. Kadamoy tinaramid na kakabsat, nang birok iti tao, nga nang ipaiwanan na digiti karnero. Siyempre, hana siguro yung bagang tatang na di jayan, hana ko na nga, David, Barok, ingka man balunan ti biryana digiti kapsat mo. Kat digiti karnero, ingka paiwan kini kwa. Di teka ro, batayo, teka hawanan kakapsat. Basta di ko natatang ng barok, ingka balunan ti biryana digiti kakapsat mo. Un tatang, napan ang kakapsat, ngumsakbay nga napan ng birok kat kuna na gayam. Pakikita man digiti karnero. Kadamuyo kakapsat, definitely, ti binirok na nga mga iwan, akat detay amuna nga mapagpiaran na lang. Kaya't nangasawan, ti tao nga faithful, ti gusto na lang akadkadwa, faithful lang. Ama nakakabsat, isumot lang ti kayat nga kadwa, tay tao nga matalag. Saan nga ti manglukloko, no di kat tay tao nga faithful. Because ni David, ada gagayem nakakabsat nga, siyempre, birds of the same feather are same birds. Amen? Oh. No agkaka-breed, no papada nga dependable, kasi amom namang lukluko akat, you cannot thrive. No daka iti bautan, dagiti tao nga faithful kung dependable, at mabainan no katirit na tayo kakapsat. So ni David, definitely, dadamot kakadwa na nga digitay, makita na nga, agay aywan nga tamot ti gardero, very dependable. Iso ngay dinapan ng kakapsat, kuna nagayam. Pakikit-kita man na, digiti karnero ko, inak man la balunan, digiti manong ko, di gubat.
Ang problema gayam, ala gayam ha, mapagpiarang ka gayam. So, he was able to perform the command without neglecting his responsibility. Kaya mo yung kakabsat, iti dumano na ni David sa war zone. Nakita ni Eliab isuna. Kat kunana di 1 Samuel 17:28. Kunana, pakita man di verse. 1 Samuel 17:28. Awan? Awan. Ayon. And Eliab, his eldest brother, heard when he spake unto the men. And Eliab's anger was kindled against David. And he said, Why camest thou down hither? And with whom hast thou left those few sheep in the wilderness? Sino nang ibatsam? Di kita karnerong tatang ko na. I know thy pride, and thy naughtiness of thine heart, for thou art come down that thou mightest see the battle. So, kuna ni Manong na, sino nang ibatsam? Di kita karnero ni tatang. Kaya kuna ni David, Manong, awan danag, uray nervyos. I come in peace. Here's your biryani. Manong, and with the sheep, no worry, Manong, because the sheep are well taken care of. Adagayem ko nga very dependable. Mga kapatid, dependability is a rare but excellent breed. Amom no, the ministry kuma, pampanunutom kumat inaldaw, kumusta nga ta? No si kagat na itaon nga para dalus ti kapilya, mapampanunot mo nga ta, kumusta nga ta, di kita daldalusat. Oh. Ni Mrs. ko kakabsat, kat nagkaroon iso natin inclination, nga mangkita, di kita mula nga may kabil di stage. Pinta, sige tayo mula nga may kabil di stage. Muy di may isang mula dyan, kakabsat, kat nakita na lang ang mula dito, in repat na, hindi ko nakita na kat, 5,000 gayam tibayad ng kakabsat. Nakakatkatawa itata, nagduduma kakabsat iti pakaad-adikan, dagiti nananang itata. Dagiti kaktos nga, dagiti, kugta-kugtaran lang ti ubing kat, nakangin niya namot ng kakabsat. Amin, dagiti espada nga, kalaruot lang niya ti igit ti kalsada. Apaw, 500 kada 700 mo tibayad ng kakabsat. Damoy ni Mrs. Oreda, dyan nga to, agaw aware, mapampanunot na, kumusta nga ta, di kita'y mula. Baka nakapalag, dapat mayunag. Ang mga the ministry ti church pampanunutan. No member ka ti choir, kanlangag, practice kat Sabado. MD, member ka ti koral. Amen. Halang nga Sabado nga, kang kanta kayo mag-practice, dapat every day. Be dependable with your ministry. No, da kay ti music ministry. Halang nga, igaman nyo ta instrument ti Sabado nga practice. Every day, enhance yourself for the ministry. Dapat every week, ada improvement mo. Every month, ada improvement mo. Oh, yan. Amen po, kunanan ni MD. Una, para makita MD, amen. Be dependable in your ministry, kakabsat. You see that? Taamom na may kang kati ministry, agyamang kati apo, pribilehyo ti agserbi ti apo, kakabsat. Amen? Pribilehyo. Oh, ayan, si Brother MM, praise God. Nakalaling nga, gorganan. Nakiktutak, di pa nag-organ na idi Domingo. At dapat na organize dan kakabsat nga, rondalya, agasam. At da rondalya, da di Hawaiian kakabsat. Kurehan pala unay excellent iti performance. Pero by the grace of God. Amen? Oh, no ti ministry ko dita church yo kakabsat, tapasukin, no ta klaberya, da kayo ti para aywan ka, di kita landscape kada mula. Kat uray, busy person ka, dapat mindful ka. Ada ka di trabaho, gusto nga tatay mula di kapilya. Eh, jay kakabsat ti dependability. Amen? Oh, no ti ministry kat audiovisual. Okay? Hala nga, ag-operate ka, no, madamat service to nalpasa kat pinanawam latan, haana. Dapat no nagawid ka, pampanunutam, kung naikat ko nga tati saksak na itay. Na-i-off ko mo lang. Na-i-save ko mo lang, de, tay preaching. Na-i-urnos ko mo lang, de, tay files. Make sure nga, de, na ipatalit ka nga trabaho kakapsat, kat talaga nga asikasun nga gusto.
Deta kakabsat iti quality ni David while he was young. Dependability is a rare but excellent breed. Amen? Amen kakabsat? Si bibiyag kayo pa, amen? Oh. Number 3, last. Okay? Number 3. 1 Samuel chapter 17 verse number 45. Okay? Brother Glenn Kaliba, 1 Samuel chapter 17 verse number 45. Adayan ta screen, Brad, pakibasa. Yes, Pastor. Then said David to the Philistine, Thou comest to me with a sword, and with a spear, and with a shield. But I come to thee in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou hast defied. Wow! Ti-highlight tayo kakabsat. DJ ko na nga, I come in the name of the Lord. Ni Goliath, nga iso ti champion of the Philistines, the Philistines kakabsat, meron siyang pangalan. Established ang pangalan niya sa Philistine. Kilala. Kung baga sa Pilipinas, he is the Manny Pacquiao. Kung baga sa Amerika, he is a LeBron James. He is a Kobe Bryant. He is a Steph Curry. May pangalan. Oh. Kung baga sa golf, ano't naganan ni Tigeran? Tiger Woods. Tiger Woods. Tiger Woods. One, Tiger Woods. Oh, kung baga sa cycling, Sagan. Pira, no? Hindi ko kilala dati yung Sagan na yan, pero dahil nagbabike na ako, kita ko yung pangalan ni Sagan. Mga kapatid, ang bilis-bilis niyang magbike. Grabe. 3 consecutive times world champion. So Goliath was a champion of the Philistines. He has a name. But what about David? May pangalan ba siya? Bihira. Si Saul nga, kunana, ay digiti nga ro, digiti soldado. Sino ka ba? Sabi nga ng mga kapatid niya, ba't ka nandito? Kurang na lang ikugtar da, kakapsat di ading da. Walang pangalan si David. Wala siyang reputation. Wala, mga kapatid. Pero anong sabi niya? I come in the name of the Lord. Brethren, number 3, as young adults and single career, represent the name of the Lord in all that you say or do. Ayan. Represent the name of the Lord. Your name does not matter. What really matters is the name of the Lord. Represent the name of the Lord in all that you say or do. Whether da kayo kapsat anyaman digiti professions yo, nurses, doctor, engineer, architect, manager, supervisor, ano pa students, teachers, anyaman digiti professions yo kakabsat. It's not your name that you carry wherever you go. It should be the name of the Lord Jesus Christ. That speaks of Christian testimony. Oh, deta't ipakita tayo dito yung lubong. Deta kakabsat, yan ang dala-dala ni David. Kaharap niya yung pambira. Agasam, may pangalan. Pauna yung kakabsat, nukas pagarigan ko ma, ni Holyfield, ipasango tayo kan Harold. Harold, ipakita ka man Harold, ipakita man tilangan ni Harold. Harold, Pedronan, Harold, ipasango tayo man, medyo kakaingas damot kidde, Harold. Nasaan na si Brother Harold? Nandiyan ba? Harold, pakita ka Brother Harold. Ha? Brother Harold? O internet yo. Wa, biya mo kung kasla robot. Yung robot, kita na. Biya mo, i-mute. Oh. Ipasungal-ngal te ko man ni Harold kini Evan Holyfield. Kuryente, Pastor. Ay, kuryente yo. Nag-isip kalatan, dap numal. So, agsango ko man ni Harold kini Holyfield. Pira,
May pangalan si Holyfield. Si Harold, wala, mga kapatid. Para injection lahat baboy ni Harold compared kini Holyfield. Deta, ayan, kitang-kita na natin. Ayun na si Brother Harold, Galaxy J2 Pro. Yan, pambira. Pasango tayo kini Holyfield, wano ni Mike Tyson kakabsat. Okay? Kat ni David kunana, sika, danagan mo ti Philistine. Manuti, belt mo. Champion ka, world champion. Ako, sabi niya, I come in the name of the Lord. Kakabsat, nagpintas deta nga analogy, di pa nagbiag. Think about it. Anyaman, dagiti challenge. Applicant ka, adot ka balubal mo, i-claim mo, apo ko na, ipakitam nga siyak kat anak mo. Ipakitam nga sikati Diyos ko, apo. Ipakitam ka digiting unbelievers, no siyasin no ka, Lord. Kat siyak bay saman nga nanumo nga tao nga may sak nga anak mo. Lord, ipakitam iti dayti nga lubong. Ti kinasyasin nom itibiyag ko, apo. Represent the name of the Lord in all that you do or say. So ako na ni Apostol Pablo di Galatians 2:20, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ. Hangasyak no dikat ni Kristo kunana, it's not me. Tani Apostle Paul kakabsat, J-name na nga Saul, matunog sa Israel. Member of the Pharisee, Hebrew of the Hebrews, of the stock of Israel at the 8 days circumcised. Talagang may pangalan siya sa Israel. Pero ngayon, ayaw niya nang gamitin yung pangalan na yon. Dahil siya ay anak ng Diyos. Tinawag siya ng Panginoon. It's no longer his name. In fact, he changed his name from Saul to Paul, na bago ang pangalan niya. Bakit? Because the Saul was a name of the past. Now, it's Paul because he is a servant of the Lord Jesus Christ. Mga kapatid, especially kada kayo nga career people, han kuma nga dagiti trabaho yo timang padakkel iti ulo yo. No di kat di kinasyasin no tiyapo, tinagan tiyapo, dalhin ninyo. Bring the name and testimony of the Lord Jesus Christ in the workplace. Paragsakanak, DJ in-share ni Brother Conrad. Ipakita man ni Brother Conrad. There's Brother Conrad. Asan siya? Ha? Click. Ayan. Brad, magandang gabi. Amen. Oh. In-share na kakabsat. Digide new, ano di dyan, Brother Conrad? New, please say, share it. Ano ba yon? New security guard ni Pastor no pa. Okay. New hire. New hired nga security guard. Paano mo sila nakausap? Bakit? Ikaw ba, ano ba ang ano mo? What's your role? Bale, under dano ko kanyak Pastor, bale, siya team pinaka-manager da. Iso siya nukat mga orient dano baro da isa DJ senior gospel pastor. Okay. So, during the orientation, kakapsat, para king kuana dakdakkel ti Apo, kumbaga ganon ang worship niya sa Lord. The worth ti Apo ti biyag na. Kathan na mabalin kakapsat nga malibtawan di jeng opportunity. And by the grace of God, praise the Lord, nagiging nga security guard nga new hired the orientation. Gumawa pa siya ng PowerPoint presentation. Talaga nga isut in-orient na. Praise God for your life. And to God be the glory for the testimony. Madaydayo ti Apo kakabsat. Represent the name of the Lord. Amoyo, very tempting kami na kaya tayo mo ti medyo makikompete ti lubong ka. Hanamot dagas no itad ti Apo king ka. Kakabsat nga mahamulip-lipatan. Uno itad man ti Apo king ka usarum de. Takas na kumakanyak ita. Ekat deti bisikleta kagat adamot reputation na kakabsat ka. Dagiti makakit-kita. No mabalbalin na kat jakayat ti gumatang mo ti bisikleta kakabsat nga dete anakit na nga sa uwan. Awan-awan nagan na. So nga DJ bisikleta kat Merida. Numalpas kami nga bike merienda kakabsat. Wati abutin na DJ. Kat ka level na di kita kat Giant, Trek, GT. Alahan nyo amo di kita kakabsat na di kayo mo't mahilig ti bike. Ngam ka di kita agbabike. Makita dagat Merida. Apo social di bike ni Pastor. Ngam DJ kakabsat. Han ko ngay palubos nga for the sikla nga for a show. No. Kaya't ko nga usaran.
nga madaanak ti reputation kadigiti agbabike. Tapnon barbaren usaret to dayjay nga mai-share ti gospel kadakwada. Hanadakas no ikanakati apo ti kabailam nga makagatang kadigiti banag nga medyo head turner nga makungkuna. Amoyot head turner kakabsat. DJ, no lumabas ka kumagat, muna yun siya. Aritos na pelang ka 2 million, di siya yun o. Amen. Tapos nagisag. Pustiso na 10 million, di siya. Kalati pustiso ni Marcos, ni ano na ganan pangpangas nga kuan. Basta di siya latan. Amen. Ginto ka no, di pustiso na, di ngipon na. Ano dakas if the Lord will give you the opportunity nga, it's not just hanggang dun nga for a show. Usarentay di gito'y kakapsat. Tapnon di kasta ti tao mabalin na kang respetaran, kadi pa nang respetar na king ka, gundaway mo mat nga ipakita iti ayat iti apo keng kwanan. Nakita yung kapsat, represent the name of the Lord. So ako nagkadigidi kadwak nga agbabayg. Agpadait tayo uniforme tayong kunat kakapsat. Kaya't ko nga dito, grupo ming agbabike, HBB, si Hosanna Baptist Bikers Club. Matunog kadigiti amin agbabike ti Ilocos Norte. Amen. Ngano kunada kat, no lumabas kat, dito, grupo ni Pastoren kunada. Kahit nga sa DJ pala panangkita, dagat, dito, grupo ni Pastoren. Medyo adabasit. Make believe na kakabsat. Amen. Agad no makita mi, digiti ubing nga, agmalmalang ada, kiti grupo ni Pastor. Sardengat, good morning, kunakat, good morning, Pastor. O DJ nga pa ng respetar, da kakapsat, kat nagmayat nga avenue, tapno ipakitam, iti apo kadakwada. So nga nadagas nga blessan na kay ti apo, nga lipatan, digito yung example nga ipagpakita kanya yun, no? Example nga isasay ko kada kayo kakapsat. Tambok nga one day, ikan na kay ti apo di capacity nga maka-afford, gumatang ti Mercedes-Benz. Ngamahan ko mga gaputa de Mercedes, pati kung gutte awahan ng kakapsat, no? Represent the name of the Lord. Tiapo ikabil na kayo kadigiti nangangato nga posisyon. Hanla nga manager, Brother Conrad, President Tone, amen. Bagim to ta Robinsonan. Pasangwana na aldaw. Ngam represent the name of the Lord. Da kayo nga teachers, agbaling kayo nga supervisor, superintendent, da kayo itong secretary, the Department of Education, but represent the name of the Lord. Nagmayat kakabsat, iti ag-visualize, nga agambisyon iti career, basta lakit diti likudan na, timutibom, to represent the name of the Lord. Ngam no, agam ambisyon tayo, kathamot nga mairaman tinagan ti apo kakapsat. Kat nainlubungan nga panunot dayjay kakapsat. Earthly, worldly, materialistic nga panunot. Ti dapat na agambisyon tayo kadigiti karir, ngayon ti apo kada kayo, nga tilikudan na to represent the name of the Lord. Buyo, nakapimpintas dito yung lesson nga in-share ko kada kay itang Arabi. At idugpay the explanation ko kadeto, that you represent the name of the Lord ngam. Rekapakon kakapsat. Rekapakon. Tamalpasan dete oras tay ti radyo, ti istasyon. Kakapsat. Iti radyo. Agtukanan iti programa tayo itang Arabi. Amen. Kat sabi ko mata, dete talo nga nakita tayo itang Arabi kakapsat. Na imula kadigiti puso ken panunot tayo. How I wish nga DJ more than 100 nga members iti chat group ti single career ket adda da amin nagdingdingeg itang Arabi. Kakabsat nagmayat iti agbiag nga agambisyon na para iti apo. So nga amuyo, no amuyo ti purpose ti apo ti biagyo ket ti goal yo i-represent tinagan iti apo kakabsat, do not limit your ambition in your career. If God is your partner and you're a representative of Jesus, make your goals and dreams big. Dream big. Romel, dream big. Jebrail, dream big. Saan laan nga iti bagiti dumaken. Amen, Jebrail. Dream big. JP, dream big. Why?
Because ti goal ti puso tayo to represent the name of the Lord. Deta kakapsat. JB, dream big. Ha? MM, dream big. Praise the Lord. Oh. Ni MM nakalaling ag basketball. Kat inusar na, day nga influence na. Gat no piyukot-piyukot ka nga basketball. Although maawis mo kapilyamot MM. No si kate Benz. Awa na. Aw maawis mo nga rodmot. Di kita star player mo. No piyukot-piyukot ka nga gayayam. Ngim ni MM, he trained hard. Kat inusar na day nga respect ti tao keng kuana. Ata, no amom ni MM no may dito bakaragat medyo may pangalan to eh. MM. No dagat ti bakaragat permi nga no mapangkayan tapak basketball lang kat talagang head turner ni MM no ka buy-buyagan data. Deta ni agunuyang gunada no kwa. Deta ni agunuyang. Oh. Kat dayjay kakabsat usarum deta nga panang respetar ti tao keng katapnon adut mayasidig mo iti apo. Represent the name of the Lord. Dexter, Australia, dito Australia, represent dream big. Reagan, dream big. Oh. MD, dream big. Si kanto siguro ti Chief PNP, ti masangwanan na aldaw, MD. Amen, MD? Praise the Lord. Preacher Glenn, dream big. Oh. Amen, Pastor. Pastor Bear, let's dream big. Pastor Charwin, Pastor Dennis, let's dream big. What do you mean, Pastor, dream big? Papintasan tayo, bisikleta tayo, dream big. Ha? Ang kung kunaklan. It's for the ministry. Dream big for the ministry. Kakabsat. Madaydayaw iti apo.